Witam Państwa bardzo serdecznie. W moim dzisiejszym filmie spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czy kampania wrześniowa mogła potrwać dłużej i od czego to zależało. W swojej opowieści przywołam historię głównej składnicy uzbrojenia nr 2 w Stawach koło Dęblina, z której arsenału zamierzał skorzystać generał Kleberg, aby kontynuować swoją walkę z Niemcami. Jeśli spodoba się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, a także wesprzyjcie mój kanał, za co z góry dziękuję. A złotymi patronami kanału są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, kancelaria prawnicza Macieja Ordona w Chicago, a także pan Patryk Krupiński. W dyskusji na temat kampanii wrześniowej 1939 roku bardzo często pojawia się pytanie, czy mogła ona trwać dłużej niż tylko 35 dni? Czy mogliśmy się dłużej bronić? Na to pytanie trudno jest jednoznacznie odpowiedzieć. Wszak zaatakowały nas wówczas dwa państwa o znacznie większym potencjale demograficznym od naszego, posiadające większe armie, lepiej dowodzone i lepiej uzbrojone. Ale pomimo tego jakieś szanse na dłuższą wojnę z najeźdźcami na pewno były. Pod warunkiem, że my sami znacznie lepiej wykorzystalibyśmy swój potencjał, zmobilizowali więcej dywizji, lepiej nimi dowodzili i skorzystali z zasobów uzbrojenia, które zgromadzone zostały zanim jeszcze wojna wybuchła. Zwłaszcza z tych, które znajdowały się w głównej składnicy uzbrojenia nr 2 w Stawach koło Dęblina. Oprócz składnicy w Stawach we wrześniu 1939 roku mieliśmy jeszcze do dyspozycji trzy inne główne składnice. Numer 1 w Warszawie ze swoimi filiami w Palmirach i Zegrzu-Pomiechówku. Numer 3 w Górach koło Kraśnika na Lubelszczyźnie oraz numer 4 w okolicach wsi Regny w województwie łódzkim. Istniały również składnice osłonowe uzbrojenia w Lublinie, Krakowie, Poznaniu i okolicach Brześcia, a także składnice poszczególnych okręgów korpusu. Dla polskich sztabowców było jasne, że w pierwszej fazie niemieckiego ataku na Polskę składnice w Warszawie i Regnach będą odgrywały decydującą rolę, a dopiero w dalszej fazie wojny znaczenie będą miały składnice w Stawach i Górach koło Kraśnika. Ta ostatnia jednak nie została do wybuchu wojny dokończona i odpowiednio zaopatrzona. W grę mogła więc wchodzić tylko składnica w Stawach, która, jak planowano, miała uzupełniać broń i amunicję walczących polskich wojsk. Główna składnica uzbrojenia nr 2 w Stawach powstała na przełomie lat 20. i 30. XX wieku, kiedy zbudowano tam ogromne podziemne magazyny na broń i amunicję, w tym także tą, która była produkowana w miejscowej fabryce amunicji. W chwili wybuchu wojny w składnicy w Stawach znajdował się potężny arsenał. 100 000 karabinów polskich, 17 000 karabinów niemieckich, 80 000 karabinów francuskich, 500 pistoletów WIS, 1500 polskich CKM-ów, 3000 polskich RKM-ów, 2600 LKM-ów niemieckich, 150 armat kalibru 75 mm, 80 haubic kalibru 100 mm, 45 haubic kalibru 155 mm, 6 moździerzy kalibru 220 mm oraz około 2 miliony litrów benzyny. Składnica dysponowała również własną bocznicą kolejową i kilkoma składami wagonów, którymi miano dostarczać broń i amunicję walczącym polskim wojskom. Strażnicy strzegło prawie 1200 żołnierzy.
mających do dyspozycji 27 dział oraz 24 przeciwlotnicze CKM. Zakładano, że Niemcy już na początku wojny będą chcieli ją zbombardować, aby ograniczyć możliwości polskiej armii. Tyle tylko, że Niemcy bombardowali pobliski Dęblin, a nie samą składnicę w Stawach. I nie było to wcale przypadkowe, ale przemyślane założenie. Bardziej opłacało się Niemcom zająć składnicę w Stawach niż ją zniszczyć, ponieważ w dalszej fazie wojny mogła ona uzupełniać również zasoby Wehrmachtu. Za taką tezą może również przemawiać incydent, do jakiego doszło w Stawach w nocy z 6 na 7 września 1939 roku. Kilka dobrze uzbrojonych grup dywersyjnych, złożonych z niemieckich spadochroniarzy, uderzyło wówczas na Stawy, zaskakując obrońców. Wprawdzie ten atak został odparty, ale stało się jasne, że jego celem było opanowanie składnicy i nawiązanie łączności radiowej z niemieckimi jednostkami zbliżającymi się do Dęblina. W każdym razie w pierwszej połowie września 1939 roku ze składnicy w Stawach udało się wyekspediować kilka transportów broni dla walczących polskich wojsk. Ponieważ linia kolejowa między Dęblinem a Brześciem została uszkodzona przez naloty niemieckiego lotnictwa, tą broń transportowano samochodami. Odbiorcą jednego z takich transportów były oddziały armii Prusy, operujące w rejonie Pilicy. Inny z tych transportów skierowany został do Warszawy. W broń pochodzącą ze składnicy w Stawach zaopatrzony został również formowany w Garwolinie warszawski pułk ułanów pułkownika Tadeusza Komorowskiego. Jeszcze inny z tych transportów trafił do tworzącej się wówczas samodzielnej grupy operacyjnej Polesie generała Franciszka Kleberga. Ale te wszystkie transporty stanowiły jedynie niewielką część arsenału zgromadzonego w składnicy w Stawach. W połowie września 1939 roku nasza sytuacja była już bardzo trudna. Niemieckie dywizje uderzeniowe złamały linię polskiej obrony i dotarły w głąb kraju. Do Dęblina zbliżała się niemiecka 10. Armia generała Waltera von Reichenau, a także pododdziały niemieckiej 13. Dywizji Piechoty Zmotoryzowanej. W zaistniałej sytuacji generał Bruno Olbricht, dowódca 39. Dywizji Piechoty, wchodzącej w skład armii Prusy, postanowił przyjąć na siebie zadanie obrony odcinka Dęblin-Kazimierz Dolny. I Olbricht wydał wtedy rozkaz zniszczenia składnicy w Stawach. W nocy z 14 na 15 września saperzy jego dywizji przystąpili do wykonania tego rozkazu, ale wykonali go tylko połowicznie. Jedna z wersji mówi, że spalili tylko magazyny benzyny, olejów i smarów. Tyle tylko, że nie potwierdzają tego relacje mieszkańców okolicznych wiosek. W końcu taki pożar musiałby być widoczny ze sporej odległości. Na pewno nie zniszczono wówczas znajdujących się w Stawach zapasów amunicji i uzbrojenia. Powstaje więc pytanie, dlaczego ostatecznie nie wykonano rozkazu generała Olbrichta? Hipotez na ten temat jest wiele. Jedna z nich mówi, że saperzy 39. Dywizji Piechoty przerwali akcję podkładania min pod obiekty składnicy, gdy zauważyli zbliżających się Niemców. Z kolei według innej hipotezy przyczyną niewykonania rozkazu Olbrichta miał być brak odpowiedniej ilości materiałów minerskich. Tak czy inaczej składnica w Stawach nie została wówczas wysadzona. Rankiem 15 września wkroczyły do niej pododdziały niemieckiej 10. Dywizji Piechoty i zajęły ją bez walki. Spora część załogi Stawów już wcześniej wycofała się w kierunku Brześcia.
Tego samego dnia w Dęblinie zainstalował się również niemiecki sztab, który wysłał swoich saperów, aby ci spenetrowali obiekty składnicy. Wtedy okazało się, że niemieckie bombardowania w żaden sposób nie naruszyły jej arsenału. Mógł więc on nadal decydować o przebiegu kampanii wrześniowej, ale pod warunkiem, że Polacy odbiliby ją z rąk Niemców. Tego właśnie chciał generał Kleberg, dowódca samodzielnej grupy operacyjnej Polesie, o którym opowiadałem Państwu szczegółowo w jednym z moich poprzednich filmów. W skład grupy Polesie wchodziły m.in. 60. Dywizja Piechoty Kobryń, 50. Dywizja Piechoty Brzoza, Dywizja Kawalerii Zaza, Podlaska Brygada Kawalerii, Grupa Korpusu Ochrony Pogranicza i marynarze flotylli pińskiej. Łącznie było to prawie 20 000 żołnierzy. Grupa Polesie weszła do walki w dniach od 14 do 16 września, kiedy została zaatakowana przez niemiecki 19 Korpus Pancerny, dowodzony przez generała Heinza Guderiana, który rozpoczął wtedy natarcie w kierunku Brześcia. Gdy 17 września 1939 roku na Polskę uderzyła Armia Czerwona, generał Kleberg postanowił pójść z odsieczą walczącej Warszawie i dlatego skierował swoje wojska w okolice Włodawy na Lubelszczyźnie, licząc na to, że stamtąd uda mu się przedrzeć do stolicy. W trakcie marszu z Polesia na Lubelszczyznę Kleberg cały czas toczył starcia z niemieckimi oddziałami, które przeważnie kończyły się jego zwycięstwami, ale walczył nie tylko z Niemcami. Od wschodu za grupą Kleberga podążali Sowieci. Kilkakrotnie dochodziło do potyczek oddziałów Kleberga z oddziałami sowieckimi. Tak było m.in. 29 września, kiedy wchodząca w skład grupy Polesie 60. Dywizja Piechoty Kobryń stoczyła zwycięską bitwę z Sowietami pod Jabłonią, a dzień później pod Milanowem. Gdy 29 września grupa Polesie stacjonowała w okolicach Parczewa, do Kleberga dotarła informacja o kapitulacji Warszawy. Po raz kolejny jego plany musiały ulec zmianie. Kleberg postanowił wówczas poprowadzić swoich żołnierzy w kierunku Dęblina, skąd zamierzał przebić się w Góry Świętokrzyskie, aby tam zainicjować wojnę partyzancką. Po drodze zamierzał jeszcze dozbroić swoje oddziały w składnicy Wstawa. Tyle tylko, że ta była już zajęta przez Niemców. Cały ten plan miał oczywiście jakieś szanse powodzenia, ale pod warunkiem wykorzystania elementu zaskoczenia. Niemcy nie zakładali bowiem uderzenia grupy Kleberga na stawy. 29 września oddziały Kleberga wyruszyły spod Parczewa w kierunku Radzynia Podlaskiego, a następnie dotarły do Kocka. Stamtąd zamierzały podjąć natarcie w kierunku Stawów, ale zostało ono powstrzymane przez Niemców. 4 października po przegrupowaniu swoich sił Kleberg podjął kolejne natarcie w kierunku Stawów. Jednak to natarcie zostało powstrzymane wskutek niemieckiego kontrnatarcia w okolicach Adamowa i Woli Gułowskiej. Sytuacja grupy Polesie stała się jeszcze trudniejsza, gdy w rejon prowadzonych walk przybyła niemiecka 29. Dywizja Piechoty zmotoryzowanej. Pomimo przewagi wroga, Kleberg podjął kolejne natarcie w kierunku Stawu. Tym razem zamierzał uderzyć najpierw na niemiecką 13. Dywizję, a po jej rozbiciu zaatakować niemiecką 29. Dywizję. Jednak jego uderzenie znowu zostało powstrzymane przez Niemców. Dodatkowo w trakcie walki okazało się, że zapasy amunicji grupy Polesie wyczerpały się i nie ma możliwości kontynuowania dalszych działań. W rezultacie tego wieczorem 5 października Kleberg postanowił ostatecznie zaprzestać dalszej walki.
Po uzgodnieniu warunków kapitulacji ze stroną niemiecką jego oddziały złożyły broń, ale był to już ranek 6 października 1939 roku. Do niemieckiej niewoli trafiło 1234 oficerów i 15 600 żołnierzy. W ten właśnie sposób plan dozbrojenia grupy Polesie w głównej składnicy uzbrojenia nr 2 Wstawa, a następnie jej marsz w Góry Świętokrzyskie, gdzie miała zainicjować wojnę partyzancką, nie został zrealizowany. Powstaje jednak pytanie, czy rzeczywiście broń i amunicja, jaka znajdowała się we wrześniu 1939 roku w składnicy Wstawa, mogła zmienić wynik kampanii wrześniowej? Raczej nie. Niemiecki Wehrmacht i tak zająłby Polskę. Ale na pewno kampania wrześniowa wyglądałaby inaczej, gdyby arsenał zestawów został wykorzystany przez jednostki polskiej armii, którym bardzo często brakowało amunicji i musiały kapitulować. Z pewnością inaczej potoczyłyby się również losy grupy Polesie, gdyby udało jej się dotrzeć do stawów i tam dozbroić. Tak czy inaczej, szybkie opanowanie przez Niemców jednego z najważniejszych arsenałów zbrojeniowych polskiej armii przyspieszyło koniec kampanii wrześniowej. Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować złotym patronom, którymi są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, kancelaria prawnicza Macieja Ordona w Chicago, pan Patryk Krupiński, a także srebrnym patronom, wśród których są panowie Dariusz Kwoka, Dariusz Wietrzykowski, Arkadiusz Strykowski, Wojciech Trojan, Piotr Jaskiernia, Piotr Leńczewski oraz Kongres Polonii Kanadyjskiej z okręgu Toronto, Stowarzyszenie Nasza Polonia z Australii i firma informatyczna Sagitum S.A. Dziękuję również pozostałym patronom, gdyż każda kwota wsparcia jest dla mnie ważna. Zachęcam wszystkich do wspierania mojego kanału, co pozwoli na jego dalszy rozwój. Teraz można to zrobić nie tylko przez Patronite. Szczególnie dla patronów zagranicznych przydatne są możliwości bezpośredniego wsparcia na YouTubie w formie jednorazowej wpłaty klikając podziękuj, a także cyklicznych wpłat klikając wesprzyj na dole ekranu. Wpłat można też dokonywać przez PayPal oraz bezpośrednio na moje konto bankowe, którego numer widzicie teraz na ekranie. Więcej informacji na temat wspierania kanału na różne sposoby znajdziecie w opisie pod filmem.